A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang aengx caux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm guoqv yiem naaiv, dongh muangx haiz mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh oc. Ih hnoi aengx doix jienv naaiv norm ziangh hoc leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv buangh doic, aengx lomh nzoih daaih hoqc yiem wuov Lomaa Sou oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiex mingh yietc norm leiz-baaix hnangv haaix nor, mbuo maaih qangx ndau wuov longc Ging-Sou nyei waac haih tengx duqv mbuo nyei fai oc? Jiex mingh yietc norm leiz-baaix yaac sienx gorngv mv daan ndau wuov ih hnoi hnangv, mv baac hnoi-hnoi mbuo koi dienx taaih mbuo duqv Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv yaac duqv ndau wuov haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Mv daan naaic, mbuo ganh ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo doqc nyei Ging-Sou yaac haih orn hnyouv mbuo oc. Mbuo sienx fim nyei jauv se oix zuqc njiec buonv, hnangv mbuo njiec buonv yiem Ging-Sou nyei waac. Mbuo njiec buonv ndongc haaix, doqc camv ndongc haaix camv, mbuo ziouc duqv siou ndongc wuov camv. Hnangv mbuo zuangx ga'naaiv, zuangx cun-gaeng leih, mbuo njiec buonv se mbuo aengx liuc leiz fiou goux jienv taux setv mueiz siou cun-gaeng nyei ziangh hoc mbuo yaac haih maaih siou. Weic naaiv fih hnangv nyei oc, hnamv nyei mienh muoz-doic, haaix dauh oix siou yiem lingh wuonh nyei jauv, mbuo oix zuqc njiec buonv, oix zuqc njiec buonv mbuo cingx daaih haih maaih siou. Se gorngv maiv njiec buonv yiem lingh wuonh nyei jauv, mbuo yaac maiv haih maaih siou yiem lingh wuonh nyei jauv oc. Mbuo se longx nyei fai oc? Maiv gunv ndau wuov maiv maaih qangx zanc-zanc duqv buangh mbuo mienh muoz-doic, yaac maaih hnyouv jangx taux yiem daux gaux nyei waac. Se laengz zingh Ziouv weic Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Maiv gunv yiem go mv baac haiz maaih qangx duqv haiz duqv muangx dienx taaih nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nzuonx daaih taux Lomaa Sou oc. Yiem ndau wuov Lomaa Sou da'nyeic zaang yiem 25 yiemc mingh taux ndau wuov 29 yiemc oc. Yiem Lomaa Sou da'nyeic zaang 25 mingh taux 29. Naaiv deix i ziex yiemc naaiv longc jienv haic bun taux meih caux yie oc, bun mbuo hiuv duqv taux gorn-ndoqv, taux mbuo zoix yungz daaih nyei jauv, taux mbuo za'gengh benx sienx Yesu nyei mienh fai Giduc mienh se hnangv haaix. Liuz longc jienv haic weic bun mbuo haih hiuv duqv taux ndau wuov Tin-Hungh dongh zoux gong yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv se zien-zien Yiutai Mienh se hnangv haaix. Zien Yiutai Mienh ei Ging-Sou Lomaa Sou da'nyeic zaang 25 mingh taux 29 naaiv hnangv haaix. Loz-hnoi Yiutai Mienh oc, loz-hnoi Yiutai Mienh ninh mbuo fu'jueiv cuotv seix daaih duqv 8 hnoi nyei mbu'ndongx qangx naaic, cuotv seix duqv 8 hnoi nyei mbu'ndongx qangx naaic, fai taux 8 hnoi naaic ninh mbuo oix zuqc jiex gaatv, jiex gaatv. Jiex gaatv nyei leiz se m'jangc dorn oc, m'jangc dorn oc, fu'jueiv m'jangc dorn tengx ninh mbuo jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv Yiutai Mienh funx gorngv fu'jueiv fai haaix dauh za'gengh benx Yiutai Mienh nor, wuov dauh oix zuqc hnangv haaix nor? Oix zuqc jiex gaatv nyei leiz ndaangc. Se gorngv maiv jiex gaatv nyei leiz nor, ninh mbuo maiv funx wuov dauh benx Yiutai Mienh. Naaiv se benx ninh mbuo nyei leiz-latc, benx ninh mbuo nyei leiz, benx ninh Yiutai Mienh oix zuqc hnangv naaic zoux. Dauh dauh fu'jueiv m'jangc dorn cuotv seix daaih oix zuqc jiex gaatv nyei leiz, bun cing wuov dauh fu'jueiv se benx Yiutai Mienh. Mv baac ih hnoi yie oix gorngv nyei, ei Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc fai ei Tin-Hungh mangc zien-zien Yiutai Mienh se haaix nyungc mienh? Zien-zien Yiutai Mienh ei Ging-Sou se haaix nyungc mienh, dongh Tin-Hungh funx oc? Bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou oc. Lomaa Sou da'nyeic zaang 25 mingh taux 29. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih koi yaac caux jienv doqc oc. Se gorngv mv maaih yaac mv benx hnyouv oc. Tov koi hnyouv yaac koi mbuo nyei m'normh haiz muangx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, Se gorngv meih ei jienv leiz-latc zoux meih jiex gaatv nyei leiz, ziouc maaih lamh longc nyei. Mv baac meih baamz leiz-latc nor, meih jiex liuz gaatv nyei leiz yaac maiv lamh longc. Se gorngv Janx maiv gaengh jiex gaatv nyei leiz, mv baac ei jienv leiz-latc zoux nor, Tin-Hungh oix funx ninh se hnangv jiex gaatv nyei leiz maiv zeiz? Maiv jiex gaatv nyei leiz mv baac ei jienv leiz-latc zoux nyei mienh ziouc dingc meih mbuo nyei zuiz, dongh maaih leiz-latc fiev jienv yaac jiex gaatv nyei leiz, mv baac corc baamz leiz-latc nyei mienh. 28. Zien-zien Yiutai Mienh se maiv zeiz kungx ei beih zaangc funx. Zien jiex gaatv nyei leiz yaac maiv zeiz kungx ei sin gaatv hnangv. Zien-zien Yiutai Mienh se dongh yiem hnyouv gu'nyuoz zoux nyei. Ninh nyei hnyouv jiex gaatv nyei leiz. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, maiv zeiz leiz-latc zoux. Naaiv nyungc mienh baamh mienh maiv ceng, mv baac Tin-Hungh ceng. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun taux yie mbuo lungh ndiev mienh. Lengc jeiv meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, weic zuqc meih hiuv gorngv yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh naaiv yiem Saadaan nyei buoz-ndiev daaih lauh, yiem zuiz nyei buoz-ndiev daaih lauh haic aqv. Maiv lamh hnamv, maiv lamh kaux, yaac mv haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Zanc-zanc gamh nziex jienv yiem, zanc-zanc oix zuqc ndau wuov sipv jienv mienv yiem. O Ziouv aac, lingh wuonh duqv bungx nqoi, lingh wuonh kouv haic, lingh wuonh zuqc hoic, zuqc ging-borqc hniev haic. Weic naaiv laengz zingh meih Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou njaaux taux lingh wuonh nyei jauv, njaaux taux yie mbuo nyei ziangh maengc, oix zuqc hnangv haaix nor nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor caux Tin-Hungh horpc hnyouv, benx zien-zien nyei Yiutai Mienh ei Ging-Sou njaaux nyei waac. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh longx haic weic bun taux mbuo oc. Ei Yiutai Mienh ninh mbuo funx, haaix dauh za'gengh benx Yiutai Mienh, wuov dauh oix zuqc ei beih zaangc jiex gaatv nyei leiz, ei sin jiex gaatv bun cing wuov dauh se benx Yiutai Mienh. Mv baac ih hnoi mbuo mangc Ging-Sou gorngv njaaux mbuo zien-zien benx Yiutai nyei mienh se ei haaix nyungc jiex gaatv. Mv zeiz ei beih zaangc zeiz nyei saah? Ndau wuov mv gunv Yiutai Mienh dongh Tin-Hungh lengc jeiv ginv daaih wuov fingx, fai yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh, mv zeiz dongh Yiutai Mienh, I^saa^laa^en wuov jauv mienh, mv baac mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev se Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh naaiv. Tin-Hungh oix mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen oix bun ninh mbuo benx zien-zien Yiutai Mienh, bun cing gorngv dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh wuov deix, hnangv Tin-Hungh ginv wuov deix I^saa^laa^en wuov fingx mienh. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei maaih mouz deic gorngv oix bun lungh ndiev mienh se benx dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei mienh, liuz benx zien-zien Yiutai Mienh, mv zeiz ei leiz-latc jiex gaatv nyei leiz hnangv. Weic naaiv ih hnoi Ging-Sou nyei waac cingx daaih njaaux mbuo hiuv duqv gorngv, zien-zien Yiutai Mienh se oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, fai ei jienv leiz-latc zoux. Yiem 25 yiemc hnangv haaix gorngv, Ging-Sou gorngv, se gorngv meih ei jienv leiz-latc zoux, meih jiex gaatv nyei leiz ziouc maaih lamh longc nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo jiex gaatv nyei leiz yiem beih zaangc, mv baac se gorngv mbuo nyei zoux nyei sic maiv ei jienv leiz-latc dongh mbuo jiex gaatv nyei leiz zoux, maiv ei jienv Ging-Sou nyei waac nor, bun cing ninh mbuo jiex gaatv yiem beih zaangc baeqc baeqc jiex gaatv, hnangv nor maiv maaih lamh longc, maiv maaih lamh longc. Ging-Sou hnangv naaic gorngv. Weic naaiv mv zeiz zien Yiutai Mienh. Zien Yiutai Mienh se oix zuqc ei jienv Ging-Sou fai leiz-latc nyei jauv zoux, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac zoux, weic zuqc Ging-Sou nuqv jienv njaaux nyei jauv bun ninh mbuo haih yangh horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gunv Yiutai maaih nyei leiz-latc se yiem Tin-Hungh daaih, weic bun I^saa^laa^en Mienh haih yangh ei jienv naaic, liuz haih hiuv duqv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, yaac haih hiuv duqv Ziouv Yesu cuotv seix benx Njoux Ziouv, benx Me^si^yaa weic njoux ninh mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv, se gorngv ninh mbuo ei jienv muangx Ging-Sou nyei waac, ei jienv leiz-latc, bieqc hnyouv nor, ninh mbuo cingx daaih haih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih za'gengh benx zien-zien Yiutai Mienh, dongh Tin-Hungh lengc jeiv hnamv haic yaac ginv daaih nyei mienh. Weic naaiv zien Yiutai Mienh mv zeiz ei beih zaangc jiex gaatv, mv zeiz gorngv cuotv seix daaih taux 8 hnoi gu'nyuoz liuz jiex gaatv, liuz bun cing benx Yiutai Mienh aqv. Naaic longx nyei, mv baac weic Yiutai Mienh nor maiv gaux. Se gorngv kungx hnangv naaic, fai mbuo baamh gen lungh ndiev mienh se gorngv kungx ei jienv leiz hnangv naaic zoux hnangv, maiv lamh longc, maiv gaux. Eix leiz hnangv nor, oix zuqc muangx yaac ei Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv Tin-Hungh oix nyei weic I^saa^laa^en Mienh jiex gaatv nyei leiz bun cing ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zuiz-mienh benx da'yietv kang ninh mbuo benx Yiutai Mienh liuz, ninh mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv sienx kaux Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Ninh mbuo oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Mbuo dongh maiv zeiz Yiutai Mienh, fih hnangv nyei Ging-Sou yaac njaaux mbuo gorngv, mbuo Janx mv zeiz Yiutai Mienh se mv maaih haaix dauh jiex gaatv, weic zuqc naaiv se I^saa^laa^en, weic I^saa^laa^en wuov fingx Yiutai Mienh ninh mbuo nyei leiz. Mv baac longc jienv nyei se haaix nyungc? Longc jienv nyei se Ging-Sou gorngv, 28 wuov yiemc gorngv, zien-zien Yiutai Mienh se maiv zeiz kungx ei beih zaangc funx. Zien jiex gaatv nyei leiz yaac maiv zeiz kungx ei sin gaatv hnangv. Weic naaiv bun cing gorngv, se gorngv mbuo oix benx zien Yiutai Mienh, Yiutai Mienh se maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se dongh Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, benx ninh nyei baeqc fingx wuov fingx mienh, benx cing-nzengc nyei mienh, dongh Tin-Hungh horpc hnyouv, caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Weic naaiv maiv gunv mbuo cuotv seix daaih mv zeiz yiem benx I^saa^laa^en nyei nziaamv-fei, benx Yiutai Mienh nyei nziaamv-fei, mv baac mbuo lungh ndiev mienh mouz laanh mienh haih benx zien-zien Yiutai Mienh se yiem haaix nor? Hnyouv gu'nyuoz zoux nyei. Yiem hnyouv jiex gaatv. Ging-Sou gorngv, zien-zien Yiutai Mienh se dongh yiem hnyouv gu'nyuoz zoux nyei, ninh nyei hnyouv jiex gaatv nyei leiz. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, maiv zeiz leiz-latc zoux. Naaiv nyungc mienh baamh mienh maiv ceng, mv baac Tin-Hungh ceng. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo oix bun Tin-Hungh ceng fai oix bun baamh mienh ceng? Weic I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo funx ninh mbuo ceng haaix dauh benx Yiutai Mienh, ninh mbuo zuqc jiex gaatv, ei beih zaangc nyei gaatv mienh funx. Mv baac zien-zien ei Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, zien-zien Yiutai Mienh dongh Tin-Hungh funx gorngv za'gengh benx Tin-Hungh hnamv ginv daaih nyei mienh nor, oix zuqc bun Tin-Hungh a'hneiv, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zuqc yiem Singx Lingh jiex gaatv. Oix zuqc yiem Singx Lingh jiex gaatv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Yiem Singx Lingh jiex gaatv, yiem hnyouv gu'nyuoz jiex gaatv. Maiv zeiz ei beih zaangc fai ei sin jiex gaatv hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic I^saa^laa^en Mienh yiem loz-ngaengc waac loz-hnoi oix bun mbuo hiuv duqv deix taux jiex gaatv nyei jauv. Liuz hitv dangh mbuo oix mangc ninh maaih haaix nyungc eix leiz weic mbuo gorngv taux jiex gaatv nyei jauv. Weic haaix diuc Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo jiex gaatv? Yiem Nzamc Leiz-Latc 30 zaang da'6 yiemc oc. Nzamc Leiz-Latc 30 zaang da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, benx Tin-Hungh nyei leiz-latc weic I^saa^laa^en Mienh. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix jamv meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun nyei hnyouv, bun meih mbuo longc nzengc hnyouv longc nzengc za'eix hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, weic bun meih mbuo duqv ziangh jienv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, jiex gaatv nyei leiz dongh Tin-Hungh bun Yiutai Mienh. Ninh maaih nyei eix leiz se oix bun mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo Tin-Hungh oix hnangv haaix nor, oix jamv ninh mbuo nyei eix, oix goiv yienc ninh mbuo nyei ziangh maengc, oix bun ninh mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih, ninh mbuo nyei hnyouv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, liuz jamv eix bun hnyouv cing-nzengc, jamv meih mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo faan zaqc ei Ging-Sou ninh porv mengh gorngv, bun meih mbuo nyei hnyouv jiex gaatv nyei leiz, jamv meih mbuo nyei hnyouv, bun cing bun hnyouv jiex gaatv nyei leiz. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh fih hnangv nyei. Ninh mbuo zuqc jamv ninh mbuo nyei eix, jamv ninh mbuo hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh ginv lengc jeiv bun ninh mbuo hiuv duqv benx baeqc fingx, dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei baeqc fingx, cing-nzengc nyei baeqc fingx, dongh Tin-Hungh a'hneiv haic, weic bun ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac, siou Tin-Hungh nyei waac liuz benx njang yiem naaiv baamh gen, benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv mienh. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo hnamv taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, se gorngv mbuo hnamv taux yiem naaiv baamh gen Tin-Hungh yaac ginv dongh sienx Yesu nyei mienh fai ginv dongh haaix dauh zipv Ziouv Yesu benx ninh Njoux Ziouv, haaix dauh laengz nyiemc Tin-Hungh nyei kuv fienx, zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, se gorngv taux Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu, njiec naaiv baamh gen daic weic mbuo baamh mienh nyei zuiz. Naaiv se kuv fienx bun cing wuov laanh mienh se ninh benx dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, benx Tin-Hungh a'hneiv nyei wuov baeqc fingx, benx Tin-Hungh nyei ndo wuov sai-gorx, dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei baeqc fingx. Weic naaiv cingx daaih ndaangc oix benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx naaic, mbuo mouz laanh mienh za'gengh oix zuqc zien-zien nyei benx Yiutai Mienh ndaangc, se bun Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv jiex gaatv. Oix bun mbuo nzuonx mangc ndo wuov Yo^han Sou dongh Ziouv Yesu hatc, Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx ndaangc Ziouv Yesu oix faaux tin-dorngh mingh yiem caux Zaangc Diex nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu hatc mbuox sai-gorx yiem wuov Yo^han Sou 16 zaang gorngv taux Singx Lingh nyei gong. Weic naaiv Ging-Sou naaiv yiemc Lomaa Sou gorngv nyei se gorngv taux mbuo mouz laanh mienh dauh dauh yiem naaiv baamh gen za'gengh oix benx dongh Tin-Hungh nyei baeqc fingx nor, oix zuqc za'gengh oix zuqc yiem Singx Lingh jiex gaatv ndaangc. Yiem Singx Lingh jiex gaatv ndaangc maaih haaix nyungc eix leiz? Liuz Singx Lingh nyei gong se haaix nyungc? Yiem Yo^han Sou 16 zaang da'8 yiemc, Yesu gorngv jiex mbuox mbuo taux Singx Lingh nyei gong oix daaih. Wuov dauh dongh Yesu laengz oix bun daaih tengx mbuo baamh gen lungh ndiev mienh, oix caux mbuo yiem wuov nyei Singx Lingh. Ninh nyei gong se hnangv haaix nor? Yiem da'8 wuov yiemc ninh gorngv, tengx mienh wuov dauh daaih wuov zanc, ninh oix biux mengh bun baamh mienh hiuv duqv ninh mbuo dorngc taux zuiz nyei jauv, taux zoux horpc nyei jauv, aengx taux siemv zuiz nyei jauv. Taux zuiz nyei jauv, laaix ninh mbuo maiv sienx kaux yie. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, aengx yiem 13 wuov yiemc, Singx Lingh nyei gong bun mienh hiuv duqv zien leiz. Wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun meih mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Ninh gorngv nyei waac maiv zeiz ninh ganh hnamv cuotv daaih gorngv. Ninh kungx oix gorngv dongh ninh duqv haiz jiex nyei waac hnangv, yaac gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic mbuox meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Singx Lingh nyei gong. Singx Lingh nyei gong oix zoux gong yiem baamh gen lungh ndiev mienh, oix bun mienh jiex gaatv nyei leiz bun cing maaih haaix nyungc eix leiz. Jiex gaatv nyei leiz bun cing bun wuov dauh hiuv duqv ganh se hnangv haaix nor. Ging-Sou gorngv biux mengh bun ninh hiuv duqv gorngv ganh se zuiz-mienh. Ganh se zuiz-mienh zoux maiv haih horpc Tin-Hungh. Oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Liuz wuov dauh zuqc nyiemc zuiz, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ndo wuov mbuo gorngv taux Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangh, da'yietv nzangh liuz yiem da'yietv qongx da'yietv zaang mingh taux da'faam zaang. Yiem ih hnoi mbuo hoqc jienv naaiv gorngv, gorngv taux zuiz nyei jauv. Weic naaiv Singx Lingh oix zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se zuiz-mienh. Maiv gunv meih cuotv seix benx Yiutai Mienh fai, maiv gunv meih cuotv seix benx ganh fingx mienh fai, maiv gunv Iu-Mienh, Janx-Zei, ndo wuov Janx-Taiv, Meiv Guoqv mienh, ndo wuov sin, ndo wuov yangh, sin baeqc, sin jieqv, o, mbuo mouz laanh mienh dauh dauh se zuiz-mienh. Singx Lingh nyei gong oix nuqv jienv mbuox yie mbuox meih, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se zuiz-mienh. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc nyiemc zuiz, oix zuqc bun Singx Lingh bieqc daaih tengx jiex gaatv, guangc mbuo nyei zuiz, nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, nzaaux nzengc mbuo nyei maengc, nzaaux nzengc mbuo nyei lingh wuonh, mbuo hnamv nyei jauv, tengx mbuo sortv guangc zuiz nyei jauv, liuz bun mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se Singx Lingh nyei gong, Singx Lingh zoux nyei jauv. Mv baac Singx Lingh hnangv nor haih zoux duqv se gorngv mbuo nyei hnyouv ngaengc maiv koi bun Singx Lingh bieqc daaih zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc. Weic zuqc Singx Lingh nyei gong, Singx Lingh maiv aapv haaix dauh nyei ziangh maengc. Mv baac Singx Lingh oix zoux gong yiem dongh haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, koi hnyouv zipv Singx Lingh, bun Singx Lingh bieqc daaih. Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix zoux gong yiem wuov dauh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh nyei waac gorngv, mbuo zien-zien Yiutai Mienh se dongh bun Singx Lingh jiex gaatv yiem mbuo nyei hnyouv, bun Singx Lingh bieqc daaih, bun mbuo hiuv duqv mbuo zuiz-mienh, liuz nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Oix gorngv duqv dien zingh ginx waac. Yie jangx zuqc wuov zanc yie yiem jienv ndau wuov domh mungv nyei ziangh hoc hoqc ndau wuov Ging-Sou yiem Saint Law oc, yiem Janx-Taiv deic-bung. Yiem jiu-baang nyei ziangh hoc maaih hnoi maiv maaih haaix dauh, yie ganh haiz oix hiuv duqv Singx Lingh nyei jauv, oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Liuz yie maaih qangx duqv doqc norm zeiv dongh ninh mbuo porv mengh benx hnangv jangx porv mengh gorngv taux Singx Lingh nyei jauv. Wuov norm ziangh hoc yie mv nangc bieqc hnyouv camv ndongc haaix oc. Mv baac yie haiz hnyouv gu'nyuoz ndo nyei haiz hnangv jangx ei mv nangc bieqc hnyouv Singx Lingh naaic hnangv nyungc. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc sienx Tin-Hungh daaih maiv gaengh lauh. Maiv gunv sienx daaih mv baac maiv maaih qangx za'gengh hoqc hiuv taux deix jauv. Liuz yie ganh yaac mv hiuv duqv gorngv ndau wuov Singx Lingh nyei gong se hnangv haaix. Mv baac yiem naaic norm hnoi yie doqc naaic buonv sou liuz porv mengh taux Singx Lingh nyei jauv, porv mengh taux Ziouv zoux nyei gong. Wuov norm ziangh hoc yie laengz zingh Tin-Hungh, maaih ziex yiemc Ging-Sou dongh mbuo duqv hoqc hiuv daaih donv yie hnyouv, zoux bun yie haiz maaih njien-youh orn-lorqc haic. Liuz yiem wuov gueic njiec daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh. Maiv gunv hiuv duqv Ziouv Yesu daaih lauh aqv, maiv gunv duqv doqc Ging-Sou, duqv hoqc hiuv, cuotv seix daaih mbuo yaac gan jienv ndau wuov sienx Tin-Hungh nyei domh mienh mingh jiu-baang fai mbuo hlo daaih mbuo yaac mv zeiz gorngv mingh ceux nyei mienh. Mv baac yiem hnyouv ndo mbuo haiz gorngv mbuo qiemx zuqc Singx Lingh nyei gong. Mv baac yiem wuov norm hnoi daux gaux liuz, yietc nyungc dongh yie ndau wuov yie samx mangc yiem yie ganh nyei hnyouv gu'nyuoz, yie haiz maaih njien-youh orn-lorqc haic weic zuqc Singx Lingh buangv nzengc yiem yie nyei hnyouv, bun yie hiuv duqv dingc yie se benx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv Ging-Sou gorngv, Singx Lingh nyei gong hnangv haaix nor? Ging-Sou gorngv yiem Yo^han Sou oc, ninh kungx oix gorngv dongh ninh duqv haiz jiex nyei waac hnangv, yaac gorngv nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic mbuox meih mbuo. Singx Lingh nyei gong ninh oix gorngv doix jienv Ging-Sou nyei waac. Jiex daaih Ziouv Yesu hnangv haaix nor njaaux, Ging-Sou hnangv haaix nor fiev njaaux nyei, Singx Lingh oix dorh Ging-Sou nyei waac daaih mbuox mbuo yiem hnyouv ndo nyei gu'nyuoz, bun mbuo hiuv duqv mengh, yaac bun mbuo maaih gorn-ndoqv wuonv, liuz maaih njien-youh orn-lorqc cuotv daaih yiem mbuo nyei hnyouv, hiuv duqv dingc taux mbuo sienx nyei jauv za'gengh benx zoix yungz daaih nyei maengc, fai za'gengh benx zien leiz dongh mbuo funx daaih jaaix jiex nyei, hietv hnyouv longx haic nyei, maiv haih guangc nyei. Naaiv se Singx Lingh nyei gong, njiec zungh njiec gorn-ndoqv yiem mbuo nyei lingh wuonh gu'nyuoz, bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo se dongh Tin-Hungh hnamv yaac ginv daaih nyei mienh. Tin-Hungh funx mbuo se zien-zien Yiutai Mienh se dongh naaiv aqv. Weic naaiv yiem naaic daaih yie cingx daaih hiuv duqv dingc gorngv yie benx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv gunv daic fai nangh, yie nzuonx mingh lorz Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo dunh yunh, mbuo baamh mienh maiv haaix dauh dunh yunh, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mbuo haiz hiuv duqv dingc gorngv mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maiv gunv baamh gen fai lungh ndiev maiv dunh yunh, mbuo nyei maengc maiv dunh yunh, maaih ziangh hoc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac maaih nyei, fai maaih ziangh hoc muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx nzengc, ei nzengc Ging-Sou nyei waac maaih nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo se zien-zien Yiutai Mienh fai zien-zien Giduc Mienh dongh naaiv aqv. Weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo se Giduc Mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Yesu nyei mienh dauh dauh oix zuqc hiuv duqv dingc, oix zuqc hnangv jangx duqv seix naaiv norm mueiz, eix leiz Singx Lingh zoux gong nyei mueiz, bun mbuo hiuv duqv mbuo zuiz-mienh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh guangc, liuz gueic njiec daux gaux jouh Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, yie qiemx zuqc meih. Yie zuiz-mienh qiemx zuqc meih. Yie oix kaux meih weic haih caux meih horpc hnyouv. Weic naaiv tov Singx Lingh bieqc daaih zoux gong yiem yie nyei hnyouv. Yie oix sienx meih, yie oix guangc loz-maengc, yie oix goiv yie nyei apv eix, yie oix funx dingc meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Oix zipv Singx Lingh, zipv Ziouv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, weic jiex gaatv, gaatv mbuo nyei zuiz, gaatv mbuo nyei hnyouv dongh laih hlopv nyei hnyouv gaatv guangc mingh. Mv zeiz yiem beih, yiem sin gaatv hnangv, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv gaatv, paaix guangc dongh benx zuiz nyei hnyouv, paaix guangc dongh loz-maengc, loz-apv eix. Naaiv se Singx Lingh nyei gong. Singx Lingh nyei gong caux jienv Ging-Sou nyei waac zoux gong bun mbuo nyiemc ganh, zipv Tin-Hungh nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, dor-ziec Tin-Hungh weic naaiv yiemc Ging-Sou. Naaiv buonv Lomaa Sou ninh njaaux mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix nyei Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv baamh gen lungh ndiev mienh se zuiz-mienh. Maiv maaih haaix dauh haih njoux ganh. Maiv gunv kaux leiz-latc yaac maiv haih tengx mbuo duqv njoux. Fai jiez gaanv nyei leiz, ei beih zaangc nyei jauv maiv haih njoux mbuo. Cuotv liuz za'gengh oix zuqc nyiemc bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei maengc. Weic naaiv se gorngv hnangv naaiv, Tin-Hungh, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh ceng zien-zien Yiutai Mienh se dongh yiem hnyouv gu'nyuoz zoux nyei. Ninh nyei hnyouv jiex gaatv nyei leiz. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, maiv zeiz leiz-latc zoux. Naaiv nyungc mienh baamh mienh maiv ceng mv baac Tin-Hungh ceng. Yiem hnyouv jiex gaatv nyei leiz, Tin-Hungh ceng maaih haaix nyungc eix leiz? Tin-Hungh a'hneiv, Tin-Hungh zipv, Tin-Hungh funx, Tin-Hungh nduov wuov laengz gorngv naaiv se benx ninh nyei mienh. Naaiv se benx Giduc mienh. Naaiv se zien-zien Yiutai Mienh, zien-zien dongh Tin-Hungh oix wuov, Tin-Hungh oix ginv daaih nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuoqc naaiv gaux haic aqv. Se gorngv Tin-Hungh funx meih nyei maengc, funx yie nyei maengc se benx dongh Tin-Hungh nyei zien-zien Yiutai Mienh fai dongh Tin-Hungh ginv daaih, Tin-Hungh oix nyei nor, gaux aqv, gaux aqv. Weic zuqc mbuo naaiv maaih lamh longc haic, maaih lamh hnamv haic, weic mbuo yietc dauh baamh mienh nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv yiem naaiv baamh gen mbuo maiv duqv haaix nyungc, mv baac se gorngv mbuo duqv naaiv nyungc dongh Tin-Hungh funx mbuo, ceng mbuo, zipv mbuo nyei maengc, taux setv mueiz mbuo maaih lamh hnamv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx mbuo mienh muoz-doic. Maaih nyei fai ih hnoi se gorngv haaix dauh haiz liuz naaiv deix kuv fienx, haiz liuz naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac, haaix dauh haiz maiv gaengh hiuv duqv dingc ganh se zoix yungz nyei fai maiv gaengh duqv zoix yungz, maiv gaengh hiuv duqv dingc ganh se nduov wuov hiuv duqv dingc taux duqv njoux nyei jauv fai zien-zien benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, fai Singx Lingh mv duqv donv, mv duqv zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, ih hnoi maaih nyei fai se gorngv oix bun Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei hnyouv, bun Singx Lingh nuqv jienv Ging-Sou nyei waac bun meih hiuv duqv dingc, bun meih njiec nzungh njiec gorn-ndoqv wuonv, maaih sienx fim wuonv, ih hnoi se benx meih nyei ziangh hoc bun mbuo koi hnyouv zipv Singx Lingh bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv. Se gorngv maaih nor, bun mbuo caux jienv yie daux gaux orqc. Se gorngv haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, ih hnoi duqv haiz liuz naaiv kuv fienx, oix sienx Tin-Hungh, oix zipv Tin-Hungh nyei waac, gunv koi hnyouv oc. Yiem hnyouv daux gaux, tov Singx Lingh bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv zoux gong, ei jienv Ging-Sou nyei waac mbuox meih, bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Singx Lingh nyei gong oix nuqv jienv bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo se zuiz-mienh, yie mbuo qiemx zuqc meih. Ih hnoi tov Singx Lingh bieqc daaih yiem yie mbuo hnyouv, tengx yie mbuo jiex gaatv nyei leiz, tengx yie mbuo gaatv guangc yie mbuo zuiz nyei aapv eix, gaatv guangc yie mbuo nyei loz-maengc, gaatv guangc yie mbuo nyei loz-hnyouv, bun yie mbuo maaih ziangh maengc, maaih siang-ziangh maengc doix Ging-Sou nyei waac. Tov zipv Yesu bieqc daaih yiem yie mbuo hnyouv, benx Njoux Ziouv yiem yie mbuo ziangh maengc, weic zuqc sienx kaux meih Ziouv Yesu hnangv haih bun yie mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv yie mbuo laengz ei jienv Ging-Sou nyei waac, goiv hnyouv nzuonx lorz meih, nyiemc ganh zoux faix guangc zuiz, tov Tin-Hungh korv-lienh bun yie mbuo nyei zuiz ndutv nzengc mingh. Tov nyiemc yie mbuo ganh nyei zuiz bun Tin-Hungh. Liuz tov meih korv-lienh oc, bun yie mbuo haih nzuonx daaih caux meih horpc hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu, laengz zingh Singx Lingh nyei gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc, dongh sienx Ziouv nyei mienh. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo nyei ziangh hoc se nzengc aqv nor. Se gorngv maaih haaix nyungc mbuo oix jiu tong gauh muonc deix, muangx liuz mv nangc hingh nor, lungh muonz aengx maaih cuotv, aengx dongh mbuo koi oc, lungh nzuonx aengx muangx baan yaac duqv nyei oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.